Dzień dobry widzowie drodzy, mamy wakacje od wczoraj. No a jak wakacje, to jedna z moich ulubionych atrakcji od dziecka, czyli wycieczka kolejką wąskotorową z Bytomia do miasteczka. Miejmy nadzieję widzowie, że dzisiaj nie będzie nic padało, ani nie będzie żadnej katastrofy naturalnej i że nie będą spadały znowu grady wielkości jaj. Jesteśmy widzowie nawet przed czasem. Dobry? Dobry. No co, wsiadamy? Można już łazić? Można, proszę. Są drzwi jak w salonie. Jadą, a ja idę po najważniejszy gwóźdź całej wycieczki. Najlepsza kiełbasa z dzika. Tak się chęci. No to co? Pojedzony, to można walcować na hechło. Chociaż w sumie to już się nie kali. Dobry. Dobry. Joto dupca. Taka sytuacja się pojawiła, że warunki robiły się lekko ciężkie. No troszkę mi się zmokło, ale poza tym było bardzo fajnie.